Osjećala sam se kao da tu pripadam. Jeste li spremne zaljubiti se? Wow, kakva ima oči. Ovako mi izgleda. Nije mi dobro. Mislim, gotovo zaljubila sam se. Koji to smjer će sve otići, ja nemam pojma trenutno. Ja sam da se nisam isplamirala previše. Možda dođem do finala. Mislim da sam pogriješio. Plastik, fantastik. Još jedna u nizu. Meni u glavi samo nemoj donesti lošu odluku. Ja ne mogu reći, pa da si gro... A evo, na šta ti ti Momirat, mali koji je došao ovdje da glumi reality. Ima tu prostora za nešto više. Zaljubio sam se, nisam to očekivao. Polako. Imamo vremena za sve.